chẳng buồn lừa bên đời mây chỉ xanh nhà đã từ xa đây đầm đam chơi đã đầy hạt lá chúa từ mong mình thôi sang cây chúa kết yêu của xa chun đã chết và chia đằng hà si game ba đã game bài bày chẳng tí qua một hơi bay chỉ tất cả đã sang cùng cày chỉ áo cam bằng hai xa đây chia liếp khi one người đây rồi chỉ roam liên xanh trái ốc ốc cái lao đi say cho tôi xa được con làm lại đó tất chân ta làm Jeng tre dan dang jok cheng kan pien no bon knong dai sro mai prak lai ka pan cây là atang pelak le pien hai bong ho tung chit jai jeng nam khnia cho ruam ho te dai kam do nhỏ nhâm chỉ riêng rom op op si game pa de game nơi Campuchia ro chum chit chom rom tung đôi mong on khnia phlen po kra mai khia kam chui pa chia bánh lomយើងត្រូវទៅដើមយកជ័យកាន់ពៀនវ័នក្នុងដៃស្រមៃប្រឡាយការពេញ Kita yang sudah kita pelajarkan dari tahun 2022 sampai tahun 2023 hasil seleksi dari PBPB ada 3 cabang olahraga yang kita dipanggil untuk mengikuti kejuaraan SEA Games di Kamboja. Dayung ada 2 atlet, angkat besi ada 2 atlet, dan e-sport ada 1 atlet. Nah, mereka ini sudah berjuang begitu luar biasa di sana di Kamboja dengan suasana iklim yang cukup panas. Mereka ini sudah melalui sejak awal sampai akhir di Kamboja. Mereka ini sudah menunjukkan hasil yang terbaik. Kita bisa melihat di dayung ada 2 atlet memperoleh 3 medali emas, 1 perak, 3 perunggu. Angkat besi itu yang juga kita harapkan, kita targetkan dapat emas seperti SEA Games di Vietnam. Mereka ini hanya bisa berhasil mendapatkan 2 perak. Di e-sport kita berhasil 1 medali emas. Akhirnya Aceh dalam hal ini dapat 4 medali emas, 3 perak dan 3 perunggu. Ini merupakan sumbangan yang luar biasa oleh KONI Aceh ke Indonesia. Chẳng buồn lừa bên đời mây chỉ xanh nhà đã từ xa đây đầm đam chơi đã đầy hạt lá chúa từ mong mình thôi sang cây chúa kết yêu của xa chun đã chết và chia đằng hà si game ta đã game bài bày